lamda thagi thamai basanta ritugi numidang wairamni yengki ba mai kaida unau wanau numidang wairamgi liri sit panungsit usawa sada tong liba chekla singi nungsiraba khonjel hari gi ning lawa khontang pumnamak kasina mi pumbagi pukning thoidokna inkhalakleba naha singi thamoi malhounaba matamni English amaga chanipan maribudra mathoigi Mars ki tang kunthra mathoigi numit asida tumudagi langarakpa British lanmina thawal yoraktuna athokpam khunjinda lan thengnabagi maitai pumba tharak khungatna sana kunungda lan thong sinbagi khoiren masa painari irang langli mina khoiren masa palabasu mahusa lairembidi mong hadana kaidana mathau tauri sat kairaba jati lairang lainam na hare sangbanavi khoigi sumang laisang lomdagi silakpa lehaw lainam puraba nungsitna lainam inot kahalle sangbanavi su mong hadana mathau tauri Singhi uti lujaduna iru maithajaraga chandan chawatin samjet hatuna samai hap piseng set mabungo mabema radha madan mohanji da sandhya arti da thonanaba lei pareng lengli pukning tayang tasoi thawai gi mabungo gi damak semjari takhelai na chom loina na yawa chandan metkamat chandan chairaba tulasi patra asoi balai hairuk pana pamu bagi damak mabungo mabema da katnanaba Sengada thangatuna dhup parti galoinana laisang nungda thamlore numit takhraduna Sri Radha Madan Mohanji Sandhya Arti katpaloi khre laida tholoba nirmal lai pareng takhelai nachom balbhok athum mahau barti lemkha khara Sengada haplaga khudong nana puduna magi kada mamaga wari sana changlakpada sanahal moramada Sautrok chauna tuminna phamduna leramba ubada ngakpana khangki pakhat padu phatharaga sangbanabi na hairakhi heima yambum aidi pakhalure dana kadumdagino ima thorani kanamata leramdabaduda hekta changduna phamlammani lengsilo sanahan sangban Yambungda balbhok nirmandu lansilo kari hani sangomdi laibani sangban sanahal nachanga wari saramo ima loisin khomjilukhige hairaga mama thorani chatkre sanahal sangban makhoi ani tani kaduda sangban irang langi Yambung Sri Madan Mohanji gi nirmalni Haiduna Malika parengadu sanahalgi ngaksamda huksin birami takhelai na chomdo na pada thetpirami sangmanavina lai parengadu hek khulakpada sanahal momon tawi sangban mabukta penjai ai sangom loruhige yambung ngaikho ngahaktang inakta phamorao aina haibasi takho Karino yambung nungsidra ima lebak Manipura se aidi ngamkhai leitana nungsije wa sitabada sangbanabi ngakhi aruba wa malaire machi lengkhidre mayambungda sangtrip yengduna leikhre sanahal maibi lainau tabagum barang haitharakhi kan thaurawai pai pu singi ikheng tana taduna semkhraba sana lebakne chingna koina pansaba hauna koina pangakpa Manipur sana lebakne sanana mayung kabalam lupana maphen oibalam manina phiban chanbalam phajaidako imana hakse yengki maikeida mitpham hongba yadeda Singbu yengle pukning hui tambu yengle nungoli kaubru kaunu loyarakpa
kumdam ching na kok thon noibi nongju nungsa tak na ching nongmai ching na khwanglak oibi lupa gi tara turen na khawo nabi asangba phige tholibi phajai da ko ima nang se mangang kuru na khangrong da lep loang kuru na tia makoi da lei kuman kuru na ngaprum chingjeng da pham thasi thanin na hingda koisen senari vi na hakni chingkhai phidop maikhum haidok siba khalong chingdon da lep numit khuding korau hanba yengli nangi ayuk ki phajaba nong mai khongchat loira tung ngaprum chingjeng da pham thasi thanin na siramdai nongjabi phijet na rabi nangbo ching na yeng bidai rambanungoli inung ngale kwak kilan bau sille saroi tetu khongle sora ching napom taina sanagi dolai tongduna atia sungdai phauduna patyu sek sek na nellabi loktak ipak lalak pakorau hanbana atia da laina lai janung da iruptuna sanariba pukning huri kanagi lenglong tintong ching napom dagi oba ziri tampak iyaida korau hanbana irup kheba nangi saktam ningthebi singthana wahei leite do uragata khangani mera thagi thayaida mapung pharaba thajana maring telhiba chingdon da pham bara khongban taiji jang on nongchup ching da thajana yengkhiba nangi phajaba kari wahina singthagani ising phabi mahai phabi macha chanbi na hakni ateng pokri sadim pokri kauru pokri chingdon da pat thangi thing karang ching loktak patyai da ching nongdon thakta leiba khebo chingdon barak turel ising chaibi thamoi sumat ningai ni mit pham hongba yadabi phajaida ima maitai leima yengki ba maikaida nangdi ima prithvi gi sartkani kalpa brikha horibi nangbo aina nungsijai thawai dagi hena nungsijai nungsidarane sangban ima lebak manipur nomba kanbi akhang kanbi masanupi sing na kupchen senari oithang yathang paiduna nacha pathau kaya na ngakchari ima na hakpo prithvi ga pikpa satka sibo chonglam chadaba nacha kharana honari mimang phamnaba sargadagi suhelabi pokna phamlamdam ima lebak manipur nangna nacha singgidamakta singnung manung unung wanung tharon magulong kangkhoi surung na chingbada lotuna thambiri lan thumi hiai mani mukta munge haina imagi samlang lak na chingge phoige haina yeknaba males na landarakle thobala thokpam yaurakle hauja thengkhang kayada asumna lak pa yeknaba kaya lalum chomai lau tanthokhi ningthi wang malana landarakliba males lanme lalum chomai lau yendem tharak soi tanthokhi gani manipur wang malana kaurene imana ibo chat patare lan phamda sangban khangu sangban aide himale pak manipur bo asukki matik nungsijai aine himale bak po khat thadok charoi matha nung da pokchabani matam bak ta chaujabani aigi irik khuding imale pak ki sing nungset leihauni magi damak hingjaba magi damak sijaba Sengoi aigi wasakne lanpham da thawai thabadi hainai lepna sarga kai adu vaidi pamjade sarga pamjade vaikuntha pamjade golok brahmalok sivalok aidi lakani halakani imalebak manipurda pokchagani hanna mi oina poklabasu sa usek tin kang oina poklabasu owa napi singbi oina bo poklabasu hanna imalebak kasida hanna atai amata da pokcharoi mapok khuding tanthokani yeknaba timpa kakpai kang oina chikkani tingkhang oina yungani yeknaba amatta lemna tharoi sangmana vida khoithum naraba mitieng amana sangtrik yenglaga hairakhe sangban aina karigumba lanphamdagi halaktrabade karigumba lam khunu amana sumang matonda nanakta khonglabadi madu
ai ni hai ba khango ai chale yore chat na ba matam ngairam lani ai bo kaure ai bu imana haina phuk hogatuna gam mapan na thoki mamittagi mapi oro sintharabi phungat lavi sangbanabi yekna pumba lalum chomai lo yendem tharak soi langam phiran thet hala uko yambong haijaba ngam hode pang duna machi lengdana adumak leikhi tumuromdagi langarakpa British lanmi singbo maitai lanmi na tengnopal palet mafamani sida thingba ngamdaduna sana konung lomda sangsilaklabada nungsa thiraba ningthem kulachandrana sagol paujel thaduna Manipur gi kaithel singda sanaya thang lauthokhi warolde maitraba ki nungsiraba leibak macha sa yeknaba malesna aikhoi gi reibak talandarakle masing langam draba firangi lanmiga thawbalda kanba lan thengnari maikai ahumakta yeknaba lanmi thomjelakle iraipak Manipur gi ning tamba singnarakle iraipak awabada tare iraipak Manipur gi ning tamba ngaknaba leibak praja kannaba ima gi athoba macha pomba chongthoraklo ima na kaure na khoibo pajeng phiral theningdra kamen chatpa setningdra resam purit litningdra koji tal siningdra pamdabra maraipak ningba machani sonaba leibak praja gi damak Sri Govindaji gi damak thorak lolau aphangba khulai paiduna ima leibak na kaure ne na khoibo asumna pung thinduna ningthem gi sanaya thang lauthok pataraba matungda laisraba hazari gi macha chautonga mamanaba chauga loinana yeripok maiga yadomdagi mamanaba maraipak ningba pakhang kun thang chungoi paiduna yeknaba maleska lan thengnage haiduna tolina halan sangi commander hazari da report toraga sana konong maikai pangkhre yeripok ki chauton pisak piklingai dagi maribak Manipur gi yeknaba hek thengnaba mafamda hatkani haino wasakhraba maribak ki yeknaba kanano kadai de leibage haiduna hangduna thiduna laklibani hojik yeknaba du chongthorakle thawala thokpamda paiduna leire tabada yeknaba bu yendem tharak soibagum soirani khanbada haraubuna luton karaba chauton ne asumna chongthorakhi maring telaiba khundagi maraibak ningba pakhang kun lerung pai tendong nambo poduna moba maring na luchingduna sana kunung tamlakle moirang lomdagi lakle tabak paiba maraibak ningba pakhang kun kengba mairem bana luchingduna mayang imphal kawbana luchingba long paiba pakhang kun ne maraibak ningba sana kunung panglakleba sekta muba sekta kungi maraibak ningba langna phenglaba thangjau ani pai pakhang kun puduna sana kunung panglakle maraibak ki yeknaba kadaino thiriba takhen thang paiba pakhang kun lusingladuna maklang tomba thunglare kangla sana thongda maihum morok paujel phangbada maitan araba khongnet nabagom lakhe punna lauminakhe chalo chasi maitai pumnamak kaurene imana na khoibo pumnamak tinaduna haisiko sige aikhoi imagidamak mangda changselo ninghanagano yendem tharak soi lalum chomailo thangsang khutta pai chungoi jagoi sa yekna tansi ningti wangmalana chalo chasi maitai pumnamak kaurene imana na khoibo laklibo kangbo pumba sigilu chingba chauton achau moba maring kengba mairemba mayang imphal kauba sekta amuba maklang tomba pumnamak sanahal Sengoi sanaga luna chana tinaba marup ngaktani makhoi pumba nongchup sana thongda Sengoi sana achawelang bani na taram no oktuna top garot tana pusilakhi top garota Koreng Jogras Tangal General Laisraba Hazari wari saduna leiramni Sengoi sana na sangsilaktuna kurum laga hangatkhi
itol sanakya ibungo aikoi pumba mareibak ningba patho ngaktane yeknaba males kalan bage lakchariba makhoi pumba koireng jobaras ta khurum lami pakhang lanmi sing adu ubada koireng thangal harau momon nokhe adubu makhoina pairiba khulaina karamna phirangi nongmaiga pagadage khanbada chamamnai khulaiga loinana lali kaidau ngaino khanki nungai reda marai pak ningba macha matang leibada yeknaba lakha karisu tauba ngamdrebane ima leibaki mama ningba macha asuk yamna leirabada malesna kari tauba ngamgane asi hairaga koirengna achau chauton da hanglakhi nakhoi gide khulai karino aigya nanayai khoi kunne thang chungoi khulai ne laisraba hazari gi sebok ne moba nangi de kari khulai aigya nanayai khoi kun lerung ten tenjin hu taiba ek panbada hingdraba ten ne asumna kengbagi ta kaubagi long thang jataret na saba ek thinbada hingba ngamdraba amuwa masung tombagi sam kokpa yana thauraba thangjau takhen thang pumnamakasi khanglaba taraba tungda koirengna sengoi sanada hairakhi icha ibungo pumnamakasi puduna napabung sanakya ya school lakpagi thaugal tauduna ngasimak thawal lanphamda changsilo aduga makhoi sing asi lanjing makti thanghangano Sengoi sana matol khurum lamlaga makhoi pumba puduna mapabung thogal tauduna thawal lan jatra tauki chalamdai da matol ibungo da paw ma hangalam ke aigya count laligi miyani chandapur da british na phakre akuppa marol hazari da hangbiu Sengoi sana chatkraba tungda koireng na hairakhi ipu aikhoigi lanmi gi khulai se onthok na pen khidreda hazari kari paule jobras masuma puda khurum laga hazari na hangalakhi aigya tabada nungai taba pawama hangat chage nanai count lali junior kari haiba tapthabi waigya hojik makidi nanai lali gi khudong thiba thoina leitre adubu aikhoi gi khulai purakpada magi mi ani chandapur thanada british lanmi na phakre rifle kun pistol tara yam laba maru ga loina na phakre khulai pusilakpagi pawasi kalikata dagi hanagi sagol hanjabana british saheb sing da pibani hai aduga pawamana aigya silchar da saheb ki lanmi yamna manipur da landana ba pai hore hai british sifai sing adugi commander de kanana woi hai madu hojik makti khangdri aigya lali gi pawde nanai lali ado silchar rom da laklaroi awang kasar gi haplong da laktuna phoklong yaukhre hai nam tiram taraga lenglong lomda lakpa yai hainai o adudi chekshin batai mateng pangnaba lenglong ning thau tentong da hai kho yamna phagani aigya arong torel nongpoktagi nongchup lomda imphal palel lambi phauduna khangabok amasung thawal athokpam khulani gi marakta chenba toreni palendagi lakpa imphal taba lambi phaigak phaina thale torel asi khudup chamarom pai khudup ani dagi mari phawaloi torel asi gi mathakta saba thongna palelga imphal ga samna hale Mars thagi tang kunthra ma thoigi ayuk pung taret taba matamda tumudagi langarakpa British lanmi thawal yorakle
Arong turel yaugadaba gas kuntra rom walingayda mang tharakpa British lanmi lo singba Lieutenant Grant na arong turel matakta saba thong may chakpa du uki. Grant na magi sagol clinker tongduna may sakliba mafam adu tamna kanna thawzilaki. Mahakna may saklaba thong adu nagsilakpa matamda turel gi laymay da layba khongbandagi amasung turel ga tainana layba laypan wang na khagatpa ingkol amadagi mangonda nong may kapsilaki. Maso magi revolver adu salaga ayaw maru pumna mag laypal marumda layriba mising aduda loy na kapsilamlaga khonglay thuna tung handuna magi mi lay hobo mafam tana magi sagol do thawdokki. Thongdudi tumna chakre. Grant na sien kibu ubada Maitay lanmi sing ado hauna noki. Lieutenant Grant gas sahum rom handoklaga magi lanmi sing assembly line da landana ba sem saduna layramba thingnaki. Lieutenant Grant na assault formation da Gurkha Sifai tara extended line da pareng sana kongkap taruk lanna lepanduna nongmay matonda sangin tet charge tawna ready da layramme. Ahan ba assault party adugi tungda Ani sube assault party Gurkha Sifai tara extended line da leplamme. Assault party bu mateng pangba makhoi gi yet oi paringda Sifai kun thamlamme. Amasung makhoi gi tungda gal sahum gi manungda podyom mapai madu honaba tungda nupa kuntra amadi samu adu leiramme. Grant na advance haino order hek pirakpada mateng pangnaba thamlamba kangbu aduna nongmai kapa hawe. Makoy na nong may kape hek hobaga ahan ba assault party aduna mang lomda khongkap kuntra chengkhalaga pakthaduna lay mang thaba assault party na yeknaba tamna nong may kaplingai da tungdale hoba assault party na chengkhalaga ahan ba assault party gi mamang da khongkap kuntra hengat na chengkhalaga pakthaduna lay asumna assault party pumna makka Grant kaloina na turel dagi galsama mukha pa mafam yore makoy mafam maduda pakthaduna minute mangarom lay makoy tamna yeknaba maitay lanmi na turen torban lomdagi amadi laypan na koisilaba ingkol adudagi nongmay yam na kapsilaki adugo nongmay marusing adu makoy gi mamangda laypakta panduna toki laypakta panbalagi haigalakpa upol na makoy gi masada chongi makoy tuminna pakthaduna laykiba aduda turen wang mada layriba maitay lanmi sing aduna makoy na kapkiba nongmay na panduna yeknaba males lanmi sire haina khanduna lang bahore tanja aduda Grant ki order matungena assault party pumna amaga khongkap taruk lanna extended line the left tuna nongmay matona sangin thechinduna Grant na lusingduna punna akan mo kholaw duna turel tamna senthare loina na kapak pa nongmay na panduna komthok luraba maitay lanmi khara sikhi adubo thindana maitay lanmi na makoy gi mathakta kaptharakhi Grant tamna kapak pa nongmay guli ado mangondadi pandaduna magi oida chenselakliba British Sifai amada panduna sikhi akan ba safuga loina na sentharakliba Grant turel gi aruba iren oiramduna maga loina ba Sifai na singkhatkhi lanarakliba British lanmi pumba turen lanthokuna maitay lanmi tamna phuzilakhi akan ba kholaw akan ba safu aduda laitadraba maitay lanmi khara siraba aduda chongtha major na yeknaba thingba warani khangduna arong turel torbandagi amadi sagol sem ingkolda lairiba maitay lanmi pumnamak konglei thuna handokhi landarakliba British lanmi sing aduna maitay lanmi taruk makokta nongmay guli na panduna siramba nipa namana sangin na thinduna siramba thengnakhi arong thongda lan thengnaramba maitay lanmi pumnamak langaiduna ning hankraba matungda Lieutenant Grant na laypan awang bana question ba ingkol ge camp adu lauselaga camp ke awang chidai da lep tuna yengbada mana lep liba mafam dagi gasani pan lom lapa mafam da mile amarom sangna leiba maitay lanmi pareng adu ubada mahak ngakhi lanmi sing adu punna chani palom oigani mayam adu ubada mahak mafam adudagi hena changsen mangamgani thajadre ayuk pung nipan khara helakpada Lieutenant Grant magi Sifai singaloina na awang ba laypal na question ba maitay lanmi gi camp oiramba ingkol aduda changselame ingkol aduda sumang ahum pareng sanale sumang khudingi maningda
20 by 30 feet chawba yum amamam lei yum sing asida tungda lei hoba pot pumnamak honjel le aduga mafam aduda maitai lanmina landarak pangak thoknaba amasung masa kanjanaba pumba sem sarame mahakna ingkol lanban adugi manungda changlaba matungda magi sifai sing check tawbada magi sifai khuding makta piba nongmai maru chahum humphudagi chahum sizinakre mi amamamda nongmai maru marifuta mangaire sifai ama sikre mak masa makso khajiktang so I haiba khangki chanaba chinjak so numit tarukni gi purakpado numit humni gi tamangaire mahak Manipur konung yawna changsin bangambagi asa leitre aduna mahakna hojik tawgadaba si Burma romdagi natraga Kasar Kohima romdagi ahenba British lanmi thomjilaktriba phawba khangduna leiba tai haina lepki Grantna hogi kei aduda yumsing adudagi phautan amarom khomjinduna paisilli chuhidagi sungba chini angangba cheng hawai asangba hawai tharakna chingba yumsing adudagi khomjilore leipal na question ba ingkol adugi akoibada yum amadi uwa narak mongsong napi singbi yanthatuna loina mai thadoklami leipal adu put ani dagi mari phawba wangi put ahum makhai thai madu phare matik chare haina loramme mahakna mafam chaba yengduna matik chaba santri post thamke asumna lam ngaktuna maitai lanmina landarak pangaiduna leiki Chongtha ya purel mezarna magi maitai lanmi arong turel torban dagi handokhraba tungda amukhanna ingkol adugi ani suba leipal pareng da punsinduna British sifai sing adu tanthokna bohonakhi adubo British sifai na yetlom dagi kapsilakpana changsin ba yadraduna konglei thuna handokhiduna panthoibi kaimai thi ching yauki British lanmi sagol semgi ingkol da leiki Grant na magi sifai sing adu half ration haibadi atagi tal tangkhai amaga hawai ge pijai mahakna turendagi pharakpa lam nganu aduna ahing adu lenei yeknaba singna amukhana landaraktrabada ahing adumadi ingna lerami